Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus betemu dalam roh. Menyadi dalam Kristus kitai ti orang ti percaya enda tau enda liat ati. Kitai liat ati ketegal kitai udah ngembuan pengalaman enggau Roh Kudus. Kitai dikena lalu kitai dikena ngemai berekat, kitai dikena ngerai ke orang, kitai dikena muru antu, kitai dikena ngereja ke mayuh macham pengawa ti kedeka Tuhan juluk ati iya. Nuan enggau aku menyadi dalam Kristus iya nya perengka Allah Taala. Munyi ku aku enti orang nanya kitai, Oh brother Elvis iya, aku semina nyaut aku semina perengka iya aja. Munyi ku kitai, carrier iya nya orang ti ngemai, orang ti nyadi perengka ke tuan iya. Menyadi dalam Kristus, nuan enda tau enda nemu nuan bepanggai ba sapa. Nuan enda tau enda nemu sapa orang nya. Lalu nuan enda tau enda nemu utai ke ka iya enggau utai ke enggai iya. Nya alai menyadi dalam Kristus penting iya amat tiap-tiap kitai ti ngumbai diri empu nitihka Allah Taala, nitihka Tuhan Jesus. Nuan enggau aku enda tau enda nemu utai ke ka iya, utai ke enggai iya. Lalu nuan enda ulih sengaja ku kitai ngena nama Jesus. Lebuh kitai ka masuk kompeni bukai kompeni tu tu ngaga resume tu semua nama. Sekali disebut iya Kristian. Nama nuan endang amat enggi Jesus kah? Baka ni gaya pengidup nuan deh menyadi dalam Kristus? Tu utai ku aku. Baka ni gaya pengidup nuan deh? Laban lebuh nuan ngaku diri empu enggi Kristus, mayuh utai ti digaga nuan, ti diasuh Tuhan kitai digaga nuan. Nyentuk ke nuan empu enda tau enda ngereja ke pengawa ti enggi nuan empu. Lebih-lebih agi pasal pemutus runding. Betul nyadi dalam Kristus, Allah Taala kitai endang sigi sayau ke kitai. Au pemeri keselamatan iya endang free. Kitai nemu Jesus mayar ke kitai. Tang nuan enggau aku dikena tua nyaut kangau nya, dikena tua nerima semaya nya, tua enda tau enda ngereja ke pengawa. ti kedeka Allah Taala nya ngujungka tua tu tadi nyu mayar ngena pengidup tua. Laban tiap-tiap pemeri ti datai ari serega bisi utai patut dibayar ba dalam pengidup kitai. Tiap-tiap pemeri Roh Kudus nuan enda tau enda nemu. Pemeri Roh Kudus nya dipeda kitai iya semina diberi pia aja. Tang, lebuh nuan nerima pemeri Roh Kudus, chunto iya, nama ti deka nyadi? Nuan enda sebaka orang bukai. Orang bukai deka ngelaban nuan. Nuan deka dikemelika, nuan deka di dikenusahka orang, nuan deka diludah, nuan deka dikenggaika orang. Laban nuan ngembuan kuasa. Laban nuan endang sigi nitihka Allah Taala. Menyadi dalam Kristus, utai tu enti dipeda orang ke nemu biasa aja. Laban iya bejalai di dalam jaku Tuhan. Baka apai di dalam anak, anak di dalam apai. Menyadi dalam Kristus, ukai semina nemu iya bekeni ka iya, tang enda tau enda nemu bekeni pejalai pengidup Jesus tu maya iya di dunya tu. Lebih-lebih agi menyadi dalam Kristus ketegal pemati Jesus, ketegal dosa nuan. Allah Taala enda tau enda mantai ke jalai iya empu nengah Jesus Kristus, iya nya pasal pemati enggau pemerinsa Jesus ke nuan enggau aku. Nyadi baka ke sehari tu kitai deka ninga iya nya pasal pemati enggau pemerinsa Jesus. Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus. Aram kitai terus meratika ba Luke bab semilan ayat 20 datai ke 27. Aku macha ke kitai. Iya lalu bejaku ngagai sida, Tang sapa aku tu, ku kita? Peter lalu nyaut, Nuan tu Kristus Allah Taala. Iya lalu berat-rat enda nyagi sida madahka nya ngagai orang. Ku iya, Anak Mensia enda tau enda balat diperinsa lalu ditulak sida tuai bansa, sida tuai imam enggau sida pengajar adat, lalu dibunuh, lalu ba hari ti ketiga diangkat. idup baru. Lalu ku iya bejaku ngagai semua sida, Enti orang deka nitihka aku, awakka iya badu agi berundingka diri empu ngesan regang iya tiap hari lalu nitihka aku. Laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri, deka ngelenyauka iya. Lalu barang sapa deka ngelenyauka nyawa diri ketegal aku, ku iya, deka ngidupka iya. Nama penguntung orang enti iya bempuka semua dunya tang ngelenyauka nyawa diri? Orang ke maluka aku sereta maluka ajar aku, Anak Mensia deka mega maluka orang nya lebuh iya datai dalam mulia iya, enggau dalam mulia Apai iya, enggau dalam mulia malaikat iya ti kudus. Tang enggau bendar aku madah ngagai kita, sekeda orang ke bediri ditu apin mati sebedau sida meda Perintah Allah Taala. Menyadi dalam Kristus jaku tu pansut lebuh Jesus madahka pemati diri enggau pemerinsa iya ngagai bala anak murid iya, ngagai bala orang ke dipilih iya. Nyadi iya enda tau nak madah ke utai tu, semua utai tu deka nyadi magang. Semua utai tu deka nyadi ba aku. Ngambi lebuh utai tu nyadi ila, kita enda tekenyit ngapa, ke nya reti iya. Laban kita udah dipadahka. Nyadi tuan enda tau enda besedia nerima utai ke bansa nya. Laban nerima utai ke bansa nya enda nyalahka baka Jesus tu ke seput tua. Lebuh Jesus tu tadi nyu Nyu mati ku tua udah tua nyu kakang ati bah bekeni di Jesus kitai mati bah bekeni ke tu bekeni ke nya tang laban iya udah madah ketiga hari iya aku deka angkat baru tentu tua nemu tentu tua besedia Tuhan kitai deka angkat ketiga hari iya. Mereti kitai nyadi hari nya tua nemu oh besedia kitai anak anak taluk kia anak anak taluk ngagai jako nama ti ku iya tadi iya deka mati iya deka diperinsa sereta iya deka angkat ketiga hari iya. Menyadi dalam Kristus, enti tua mereti kiamat ba Luke bab semilan ayat 22, ditu Jesus madahka pasal pemerinsa dikenggaika orang, iya ditulak semua orang begedi kia. Enti tua mereti kia au, Anak Mensia enda tau enda balat diperinsa lalu ditulak sida tuai bansa, sida tuai imam enggau sida pengajar adat lalu dibunuh lalu ba hari ketiga dia diangkatka idup baru. Menyadi dalam Kristus jaku tu pansut ngambika nuan enggau aku tu taluk ke jaku Tuhan baka ke disebut ku tadi tau. Pengawa ti dikereja ke Jesus nya utai ke diasuh Tuhan. Nyadi pengawa Allah Taala nya nyadi dalam Kristus endang bisi tuju iya. Amen. Endang bisi utai ke deka iya. Endang patut digaga iya. Kingat, iman kitai ngagai Jesus tu enda tau enda majak nambah senambah. Enti tu majak kurang sekurang nya tadi bisi utai ti enda betul dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Laban iman tuan level nya tadi enda tau enda mansang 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 ku kitai. Nyadi menyadi dalam Kristus Jaku tu disebut ke ngagai bala anak murid iya. Ngambi sida tu nemu au ngambi ngambi sida tu tadi taluk pia mega ngagai kitai ke diatu kitai enda tau enda taluk ngagai jaku Tuhan kitai. Pia mega baka ku madah tadi pengawa dikereja ke Jesus nya utai ke deka Allah Taala betul laban iya ngereja ke pengawa iya nengah Jesus. Nama nama ti pengawa Jesus nya tadi iya nya pengawa Allah Taala laban Jesus endang Allah Taala. Iya empu nurun ngagai creation iya empu laban iya deka mayar dosa nuan nengah jalai utai dikeka iya nganjung anak iya ti dikesayau kiamat mati ketegal sapa ketegal nuan enggau aku. Amat meh nya free diberi iya tang bisi kebuah ketegal nuan enggau aku. Ketegal iya narit nuan enggau aku Jesus enda tau enda mati. Ketegal iya enda tau enda ngumpul nuan enda tau enda ngaga jalai enda tau enda bisi siti syarat iya, iya nya semina ngena darah orang ti tuchi. Iya nya darah sapa? Darah Jesus Kristus aja ulih meresihka semua nya. Mereti kitai. Jalai ke deka Tuhan digaga Jesus dikena nyelamatka nuan enggau aku. Tu meh utai ku iya tu menyadi dalam Kristus. Pengawa ti digaga Jesus nya. Semua nya bisi reti iya magang. Nadai siti ti nadai reti, semua bisi reti magang. Mereti kitai? Nyadi, nya nombor satu. Nombor dua entara enti tu mereti ke ba Luke bab semilan ayat 23. Ba pasal pemati enggau pemerinsa iya, bisi mega iya madah, Nombor dua, enti orang deka nitihka aku awak ke iya badu agi berundingka diri empu, ngesan regang iya tiap hari lalu nitihka aku. Jaku tu disebut ke iya ngagai bala iya empu ngambi bala iya tu tadi nitihka perintah ti udah didaduka iya, nitihka jaku iya. Perintah entara jaku Tuhan firman nya tadi. Nyadi firman nya endang Allah Taala iya nya Roh Kudus. Kingat laban kitai enda tau enda meri tindak balas tauka respon ngagai kangau kitai. Kitai enda tau enda nitihka peminta apai kitai lebuh kitai pulai baru ngagai iya. Laban nuan deka ngaga tindak balas tauka bertanggungjawab tauka merespon meresponi kangau Allah Taala nya tadi. Iya ngangau ke nuan ngena darah tang nuan enda tau enda mansang bisi utai perlu diadu ke nuan pengidup nuan menyadi dalam Kristus. Nya meh pengawa Tuhan tu enti udah nyadi ba pengidup nuan. Iya deka 100% menguasai pengidup nuan. Pengidup lama nuan udah nadai agi. Pengidup Jesus empu, jaku iya empu deka diduduk iya ba dalam ati nuan, pengidup nuan menyadi dalam Kristus. Nya alai lebuh nuan meresponi, lebuh nuan uhh ngangkatka call dikumbai aku emergency call ari iya nya tadi lebuh nuan ngangkat nuan nyebut au dia pengidup lama nuan runtuh magang laban nuan enda tau enda nyua ke pengidup nuan empu ngagai iya nyua ke semua keinginan daging nuan ngagai iya enda tau enda nya mesti nya laban iya laban iya enda tau begulai enggau tai kamah au nyadi nama nama utai dipinta iya enda tau enda diberi ke nuan nya mah aku madah. Enggau nuan nuan empu sekali meh dikena dian perengka iya. Laban nama nama ti ungkup nuan diatu nya ukai ungkup nuan. Semaya Tuhan, semaya ti udah ungkup iya ke nuan nya patut diambi nuan. Iya ke diatu nya ukai laban nuan bedau ngelala iya. Laban nuan bedau mereti agi ke nya iya. Amen. Nyadi runding kitai udah nyadi runding Tuhan. Nyadi utai tu betukar utai tu. Runding ke lama dibuai. Ambi runding Allah Taala tepu ke iya. Pengawa ti enda lama buai. Pengawa ti jai buai. Ika enda ngam, ika enda match buai. Awak ke pengawa Allah Taala nya, awak ke jaku Allah Taala nya tadi beridup berbuah, buah Roh Kudus. Laban lebuh nuan bejalai dia orang meretika bisi Jesus ba dalam pengidup nuan. Nya ika man. Ukai meretika bro Elvis agi. Chara iya bekunsi suah aku mereti chara nya chara tu. Nyadi dalam Kristus enti nuan udah nemu chara ku bekinya nuan enda tau enda ngembuan pengalaman enggau Jesus. Amen. Reti nya perubahan dalam idup. Bisi utai ti nyelai dipeda mata nuan baka nya iya. Iya enda tau sama iya. Diatu aku udah bisi Jesus sama aja agi baka suba. Ukai ukai baka nya. Lebuh nuan udah nulak semua tekengai Jesus nya diatu semua utai nya nyadi baru magang. Ketegal laban Jesus deka nyadi iya empu ba dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Amen. Pia mega tuan enda tau enda ngesan regang tua. Reti nya tua enda tau enda taluk. Ke nya reti iya. Laban ditu iya madah barang sapa nitih ka aku awak ke iya badu agi berunding kediri empu. Reti berunding kediri empu tu ukai ngi Jesus tu. Laban Jesus tauka Tuhan kitai tu ukai ukai ka berunding kediri empu. Enti iya berunding kediri empu nadai nuan mati pia aja. Ketegal pengasih, ketegal penyayau. Suah udah disebut kitai ba John bab tiga ayat 16. Suah mega aku mih jalai pemendar enggau pengidup. Suah suah utai nya didinga kitai ba John bab 14 ayat 6. Nyadi dalam Kristus taluk ukai semina ba mulut, ukai semina ba ati tua aja. Tang taluk tu nyadi dalam Kristus perubahan idup. Nuan taluk pengidup nuan deka berubah. Ukai semina tu ba depan uhh altar tauka ba depan orang bukai tua tu tadi nyu kuchah-kuchah bejaku nyu pansut ai riul semua nama au manah performance good performance okay good tu voice okay tinggi baruh okay. Manah enti nuan mesti nya. Tang manah agi nyadi dalam Kristus kitai ngembuan pengalaman bersama. Tuhan kitai. Au bejalai besama-sama iya. Nya nombor dua tadi iya nya badu berunding kediri empu lalu ngesan regang iya tiap hari. Nya aaa lebih ngagai tanggungjawab kitai udah disebut tadi ya. Nyadi diatu ke nombor tiga iya nya kitai meratika ba Luke bab semilan tadi ayat 24. Nyadi nyin tadi ayat 23 tu ayat 24 aku nerang iya mimit aja laban jaku tu endang sigi udah dipadahka ba ditu. Aku semina nekan ke mimin aja. Laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri deka ngelenyauka iya. Lalu barang sapa deka ngelenyauka nyawa diri ketegal aku ku iya ditu, deka ngidupka iya. Peratika manah. Nuan deka ngidupka nyawa diri, nuan deka ngelenyauka iya. Tang enti nuan ngelenyauka nyawa diri ketegal aku, reti iya dia, orang nya ukai orang sengapa ngelenyauka nyawa diri ketegal aku Tuhan. Okey. Ukai orang sengapa. Nuan sigi enda mudah nuan nyual diri empu nyual pengidup nuan meri pengidup nuan ngagai orang nya. Sigi enda mudah enti nuan enda ngelala orang nya betul-betul. Sigi enda mudah. Kapa ku nya. Iya semina ke nya aja iya tu pengidup aku tu ketua. Melainka nuan amat-amat nemu satu sampai seratus, A sampai Z pendiau tu nya tu nya iya ke udah diberi Roh Kudus ngagai nuan. Au maklumat-maklumat Jesus tu Tuhan tu tadi iya. Information iya au bahagian enggau ka teologi ka teori tauka pengalaman bersama Tuhan enti utai nya bedau-bedau nyemetak bedau-bedau engkeman dalam pengidup nuan, nuan sigi enda ulih mati ke Tuhan. Eh, baka ni Elvis? Ukai enda Jesus mati ke tua? Nama nuan madah ke nuan empu mati ke Tuhan deh? Nyadi dalam Kristus. Mati di dalam Tuhan tu iya nya nuan enda tau enda nyua semua utai ti ukai enggi Tuhan. Nyua semua utai nya lalu pantang ke baka regang. Nya utai ku aku. Ti pengidup lama nuan udah nadai reti nya nuan udah nadai. Brother Elvis ti dulu udah nadai. Diatu Brother Elvis ti iya ke diatu iya orang ti baru dalam perintah Allah Taala. Reti nya nuan udah mati. Reti kitai menyadi dalam Kristus. Uji kitai mereti kiau iya ditu madah ngelenyau ke nyawa diri. Tegal aku nuan deka nerima iya. Nyadi, pengidup beganti pengidup iya kaman. Pengidup Allah Taala enda tau enda diberika ngagai nuan. Pengidup nuan ti ngasuh Allah Taala ringat enda tau enda disuaka ngagai Jesus lalu dipantang ba kayu regang. Nama utai ku aku tu lebih kurang sama aja. Tang nuan enda tau enda nemu, enda tau enda mereti. Okay, aku semina nekan ku mimit nya. Nyadi nya meh dikumbai aku pengidup Allah Taala. Pengidup iya empu nya enda tau enda diserahka, enda tau enda dibubuhka dalam pengidup nuan. Ukai pengidup nuan agi, nuan udah mati reti iya. Nyadi nuan beridup taluk nitihka firman jaku inya tadi. Okay. Semua pengingin enda enggi Tuhan magang. Semua pengidup enda enggi Tuhan magang. Semua ti kedeka semua enggi Tuhan magang. Nitih kia magang. Dikumbai aku nyadika perengka Allah Taala. Amen. Nyadi tiap orang ngumbai diri empu iya ngembuan pengarap. Iya enda tau enda ngerejaka pengawa ti kedeka Allah Taala. Nya meh diatu menyadi dalam Kristus mulut ke mayuh diatu au. Kuah ke mayuh isi nadai diatu. Betul nya ukai nyamai, betul. Sagi nuan terikat enggau ti enda betul, compromise ka, betulak ansur ka, eh enda ngawa mimit aja. Eh kitai bela sama Iban anang mungkin nya okay adat nuan ngikat nuan. Nama nuan betuai ke adat ke betuai ke Tuhan nya meh Tuhan tu tadi iya. Pengawa Tuhan tu menyadi dalam Kristus iya nyeraraka bala kitai iya ke nitih ke iya sepiak tu iya kena nitih ke iya sepiak tu. Suam-suam kuku nya tadi endang begulai enggau orang kena ngelalau utai nya. Sama enggau orang kena ngelalau reti suam-suam kuku tauka iya ke udah nemu tauka iya ditarit bala sitan. Ngaga keputusan begulai enggau pengawa lama iya. Nyadi iya lebih teruk agi bereti kitai. Nyadi kitai diserara ke. Nya iya tarik. Amen. Nyadi ba senentang tu menyadi dalam Kristus tuan enda tau enda ngaga pemutus ati diri empu. Ba pengidup aku menyadi dalam Kristus aku deh merati kiamat nuan enda tau enda ngaga pemutus runding. Okay ngaga pemutus runding minta roh kudus bekerja. Anang pulai ngagai utai ke lama baru nuan deka meda pengawa ajih nuan deka meda perubahan dalam idup nuan. Lama kena lama perubahan tetap perubahan. Kuasa Jesus tetap kuasa Jesus. Nadai utai ulih ngelaban utai nya. Nuan sanggup, iya rela. Nuan on, iya on agi iya. Enti utai ke deka nuan utai ke deka iya. Oh dulu ge iya. Bereti nama utai ke aku. Nya utai ke aku menyadi dalam Kristus. Anang ngumbai diri empu kitai tu tadi betitle ke tu title ke nya beposisi ke tu enda aku enda enggau orang beza nya ku. Chukup aku nyadi perengka Allah Taala dikena iya. Okay dikena ngereja ke pengawa iya lebih-lebih agi pengawa ajih. Lebih-lebih agi pengawa beperang dalam roh. Beperang dalam roh endang diberi Allah Taala ke aku. Aku ngasai ke nya laban aku udah dikena laban aku nemu keni gaya utai nya. Nyadi aku nemu aku dikangau beperang dalam roh. Nyadi dalam Kristus aku ngagai kitai enda nemu nuan enda tau enda ngaga pemutus runding mega. Udah nya nuan enda tau enda ngembuan pengingin. Okay. Pengingin dulu baru pemutus runding. Reti kitai. Lalu nombor empat enti tu meratika ba ayat ke 25. Nama penguntung orang enti iya bempu semua dunya tang ngelenyau ke nyawa diri. Tu lebih-lebih agi ngagai bala kitai ti amuk mata. Greedy ku kitai. Oh ka tu ka nya oh dunya tu enggi aku oh tu nya tu nya. Nadai kitai nemu lebuh maya Jesus iya diuji ba menua puang 40 hari 40 malam iya nadai makai. Bepuasa iya. Kitai nemu cherita nya. Lalu siti ujian ti diberi Sitan ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, nuan sanggup nyembah aku, aku deka meri kerajaan aku ngagai nuan. Kerajaan aku, ku iya, dunya tu, ku iya. Nyuya ka ngambu iya. Okay. Mal sitan tu udu ka ngamuk utai ngapa. Utai ukai gi iya pun gi iya. Enti disebut kerajaan iya nya pengawa iya tadi meh nya didempu nuan. Nuan deka nyadi ulun, nuan deka nyadi ijin. Enti ku ngasuh nuan ngenyai ke diri empu, ngenyai ke diri empu. Enti ku ngasuh nuan ngenyai ke orang nyin, mansang nuan ngenyai ke orang nyin ke nya iya. Ngembuan semua utai tang nadai ngembuan Tuhan. Nadai kaul enggau Tuhan. Tu meh bangsa orang tu. Ya. Nya meh nama penguntung orang ti bempu semua dunya tang lenyau ke nyawa diri. Nyadi pengeraja orang tu ukai ngembuan Allah Taala. Orang tu nadai kaul enggau Allah Taala. Nadai ngelala Allah Taala. Tauka orang tu ngelala Allah Taala tang iya sengaja ka meri Allah Taala kitai nya nemu dua. Dia iya udah alah. Kingat, barang sapa sayau ke dunya enggau semua utai ke dalam tu, pengasih Apai nadai ba dalam sida iya. Kingat, dia nuan udah alah. Ba dia aja nuan udah alah. Diserang sitan dia aja. Enti kitai meratika. Laban Jesus meri pengidup ti meruan ngagai semua orang. Enda ngira baka ni orang nya nang sigi disemaya ke iya. Tang lebuh nuan match enggau list iya ah nuan ngembuan nya lah. Tang enti nuan suam-suam kuku min iya sigi baka nya pengawa Tuhan tu iya sigi main batak deh. Batak asul batak baka orang ke main tarit tali nya menyadi dalam Kristus. Nya utai ke aku. Ya kitai mesti kitai mesti menang laban Jesus kitai udah menang ya. Pengidup kitai iya ke amat enti kitai udah nyanggup tauka begulai enggau Allah Taala. Dia aaa pengidup kitai endang udah dilalaika ba Tuhan. Okay. Endang udah dilalaika ba Iya. Nama kebuah jaku nya pansut? Laban Iya ti ngaga kitai. Enti nuan ngelenyauka nyawa nuan ketegal aku, aku ngidupka nuan baru. Tang enti nuan ngidupka nyawa diri, nuan enda pedulika aku. Hosea ba empat ayat enam. Ketegal nuan ngai ninga jaku aku, nuan enda peduli ke jaku aku. Nuan deka dirusak. Reti nya nuan deka nerima ukum ti meruan belama-lama iya. Amen. Aku enda ngasuh nuan kia. Nuan empu ti minta diri empu kia. Kia meh nuan. Enti aku enda minta diri empu kia nitih ke nuan aku. Enggau nuan meh aku Tuhan. Nya nya tadi. Amen. Nombor lima kepenudi iya amat. Nyadi dalam Kristus, nama ku iya ditu ba ayat 26, Orang ke malu ke aku sereta malu ke ajar aku, Anak Mensia deka mega malu ke orang nya lebuh datai dalam mulia iya enggau dalam mulia Apai iya enggau dalam mulia bala malaikat iya ti kudus. Begetu menyadi dalam Kristus. Nama-nama utai digaga kitai ba dunya tu enda tau enda dibandingka kitai enggau firman iya nya jaku Tuhan. Selalu ngabas diri empu. Selalu besema ke kitai tu tadi enggau jaku iya. Jaku Tuhan nyadika standard nuan. Enti nuan malu ke iya tentu iya malu ke nuan. Jaku iya udah mesti nya. Enti nuan ngelaban iya tentu nuan deka diukum nitihka pengawa ti udah dikerejaka nuan ba dunya tu nitihka law nitihka firman Tuhan. Mereti kitai. Laban jaku Tuhan nya nyadika standard pengidup kitai. Tiap orang madah diri empu iya nitihka Tuhan Allah Taala iya enda tau enda bestandardka au jaku Tuhan tu meh. Mereti kitai. Nitihka peraturan ke nya reti iya. Dini standard nuan kaban nangka tu aja. Pia. Dini standard nuan deh kaban tu standard aku deh jaku Tuhan pia kitai madah. Standard Tuhan tu enda sebarang orang. Ku aku tu tadi standard Tuhan tu ukai sebarang orang ti ulih datai ke tikas ke ka Allah Taala. Enda semua, enda sengapa. Bisi orang tertentu aja menyadi dalam Kristus. Nya mih jaku dalam ratusan ribu orang enda nyalahka siko aja dipilih. Uji kitai meretika jarak bekeni gaya. Nya mih kitai enda tau enda ngerejaka pengawa Tuhan enggau bendar seagi kitai ngembuan seput ba dalam dunya tu. Amen. Lalu selalu ngabas pendiau diri kitai. Besema ke jaku Tuhan baka maya malam nuan meda jaku Tuhan nuan besampi tauka nuan bepuasa. Penting amat menyadi dalam Kristus laban nadai utai ti lebih penting agi kitai meri masa kitai ngagai Tuhan. Aku rindu agi meri masa ngagai Tuhan kitai baka ke betapa nya kitai ninga ke jaku Tuhan jam-jam sekian okay besampi. Nya nyamai agi nya ari ketua nya tadi nyuba atas tauka bekunsi ngagai orang. Iya iya ba aku ka aku. Laban aku ka diau semak enggau Jesus baka nya. Amat meh iya betul. Ti baka orang ngangau kitai lapa sigi da padah kitai meh baka nya tadi. Tang aku lebih suka agi ati diri diau ti nya ba dalam nama nya misbah kitai empu meh ku aku tu secara peribadi amen. Aku ngarap kitai bela ngembuan utai ke bansa nya. Laban kitai ka ngerapit ka ngeratkan agi akrab agi enggau roh kudus baka nya iya. Aku pechaya menyadi dalam Kristus jaku Tuhan tu muka runding enggau muka ati kitai. Amen. Nadai utai ti enda ulih Tuhan. Nuan minta nuan deka nerima nama utai ku iya. Enti pengingin nuan sama enggau pengingin Allah Taala, dia iya deka ngamatka jaku nengah pengidup nuan enggau pengidup aku. Tu utai ke amat udah ditulis ba dalam Bup Kudus. Terima kasih betemu baru kitai. Terima kasih viewer, subscriber. Iya ke udah share video tu. Tuhan merekatka kitai semua. Siti pelayanan mega. Amen. Tuhan nanggi kitai. Shalom.